Bunrudaí trasteorann. Is minic a dhéantar obair I dtithe chúram fadtéarmach nó I dtithe príomháideacha idir dá hír. Is a bhíle soghluaisteacht atá sé sin indéanta. Fós féin. Fétaid líoth saothair is rialacha slándáil a soghluaisteacht a bheith difriúil de réir na tíre. Breathan na rialacha stádas fostaíochta an chúramóra agus an gcinál oibre trasteorann. I bhformhór na gásanna sé dlí saothair na tíre ina ndéantar an obair a bhíonn I bhaim. Déach clúdach slándáil a soghluaisteacht brathir cabbé a bhfuil an chúramór fostaíthe thar lear, chur posta dír eile. nó ina chonaí a dír amháin agus ag obair a dír eile. Cuidíonn tuiscint ar na bonfrinsibal sin le chúramóirí, fostóirí agus teaghlaigh na socraithe a phleanáil le gceart. Nuair atá ar an ólas ón tús, tá cítear le caidreamh oibre cóir agus cólíontocht do gach duine. Tuile ólas, téigh siomh gréasáin eile.